Happy happy vale vale. Happy happy vale vale. Hayi Valentine bakithi, hayi. Eh. Sithi halo zithandani laphana bakithi. Litshone lithandana njani kodwa? Eh hayi lithandane kuhle. Asibonge ke laphana abathandane kuhle. Eh sicela ke lenze show. Eh elibathengelileyo ama presents. Eh ukuze limbonge ke kusasa. Thathana amafoni abo lilale lawo. Lilale scroller. Ngena phakathi kuma inboxes kuma WhatsApp. Ukwenzela ukuthi lithi nxa lithenga next time lithenge liqinile ama-valentine lawo ubekwazi ukuthi ngoba abanye already libathengelile kodwa labo bathengeliwe futhi abuya all angles avela kobomalume avela kobokhulumbumbulu avela kobobhudi um yabona into ezifana lezo. Bathengeliwe abanye benu labo khona elilala labo namhlanje baresivile backside ngemuva abuyile ama-valentine then lingangena emafonini lithola yonke into right. Kusasa mhla ka-15 uvuka uthenge i-valentine futhi ekuthi mama yabo ukuthembeka kwakho kodwa lizadibana lakho bakithi sicela ubaba libe lezibindi. Kuyatholakala vele ukukhathisa ubhora lensimbi mbum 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 hlaba ubukhosi umnyaka wonke. Siqala kunanhlo ku-valentine kona nxa ningakangeni njengutsheni uqhubela i-valentine yakabo ngumama wenkosi. Ngiyakuthanda sithando sami bengicela ifoni siqalele khona kusibona i-valentine yamdeserva into ekuye. Siyabonana ekuseni kusasa lihlale lithatha amafoni mna nazahlala ekuseni.